Service, SRCF tuang program tina pa kai ndauhmei e. Leader tei ding a bammei ai rui na zaylou puni, pari pou tei Assistant Pastor Liangguang Kamei. Lanpatmei lu SRCF choir, nugaymei lu, lu kathan zualiu phaumei, khou rui tingtow puni, tang tei gaychamv mathang mathang kumna takei puni the. For anyone who's prayed 1,000 prayers and still can't find the answer anywhere, fighting off the lie that no one cares. For anyone who's out there losing hope, feeling you're forsaken and alone, clinging to the last strands of your rope. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fight you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. For all of those with tired and weary souls, but still have faith to ask for miracles, choosing to believe He's in control. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fight you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer. May your eyes be ever on the Lord, your helper. May you find your refuge in the Lord, your shelter. May you find Him closer than a brother all your days, all of your days. May God give you eyes to see He's still greater, courage to rise and believe He's able. May God be your peace in the fight you're walking through. This is my prayer now. This is my prayer for you. Kilom guay khou Ravguangc rui siam tiiloumei sw di tho. Reyliangmei khou, meic gayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu de re. Sei home quarantine bamna, Kumna kai khou bam bam khwan sini, Ravguangc rui kadaw samei tiilouna, kumna Ravguangc ta latkaeng kathay ncham khang tiiloumei khang ta, aniu ta damcloumeipu kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kumna kaneimei khou sei online service khou, kumna kadam la ncham khang guang ang kinglou bam gaymei guay tei ni kumna Khrista zanc khou ruina thuanc riumei tuang the. Sei kumna aniu makum nchamlou khang, atuang kui dunmei tuang latdyn swna thu, gayliangmei Jisu twmei tuang lam khou twmei ra puni. Tiki ta mi tuang lam khou Ravguangc pi hu khou latthan khatna ai kumna sa nthanlou ni e. Mi kiu thu, Ravguangc tuang ngamv kummei ta kandih khou nang khang ngamv tiilou pui khang, daihliangmei tuang ngamv hei nang khou akhou tiilou pui khang khou, aniu kumna react sw puni bo, aniu kummei tuang lwn khou aniu mi tuang ngamv tei sinsw puni bo twna aniu makum zauc ncham zauc khou, ngamv guayna tiilou pui khang khou, ntaw hei, Aladdin tuang lamp twna aniu film khou zauc e kumna, ramh wish sw guay pak pat rammei tuang tei ni kumna aniu movie khou ni zauc the. Kumna mi tu kumna aniu syandui nai tho tu nai ra, kaisam gaymei pat ta pat ra twna kumna aniu khou mi tuang ngamv hei tiilou ta aniu tabui tuang thiak sw puni bo, kumna tei aniu tabui tuang react sw puni bo twmei tei meic gayna makum ncham zauc khou, ngamv sina bammeipu, ramh kaguayna ta damcloumei, kandih kaguayna ta damcloumei, Ravguangc, Poubauhmei Ravguangc hei mi tuang ngamv guay tei kamei ganclou lana maansei nana swna kamei guang khang kamei choose sw the. Mi na ramh mana maansei nana khang rui kamei theiclou khang, hei di ngamv naimeipu hei, kumna sei hei Calvary Cross kamei kaina theiclou the. Mi tuang ravchap hei kandihmei tuang mikzuat khou sw ta thu, mpangmei tuang ravchap, uithuakmei tuang ravchap twna sa e. Aram chandaimei tuang lat sa bu kang khou mbuluangmei tuang ravchap twna ni sa the. Kandihmei guay ruina mi hei, mi tu uai makmei tuang ravchap de twna kumna maansei na guay ruina sinuina sw bam khwan e. Kummei cho ke Jisu Khrista tuang panty hei zauc minna zauc gu da ri the. Nchumhmei kahow ta how pat the. Kamei Calvary Cross kaina theicloumei khatni ringcthau datmei tuang lam hei maansei nunc guay rui evidence kazauh lana kathay pat dat pui kang khou Khrista Ravguangc ngamv naimeipu hei maansei na swna guali pat lana kamei maansei na khang theiclou ding the twmei ta nchumh liangmei tuang ravchap ding the twna kathay pat datmei nunc ni na gay e. Sakhi khang swna mpeyna na gay e, kummei cho ganv khat kaneina zanc a kumna, kummei khou ma list palou e. Mi nunc guay hei Khrista ta nuh mumei nunc sin the, kummei cho kan taw thu Christianmei tuang philosopher, kumna kata Christianmei tuang apologist taimei nunc swna kumna taw taanv sw bammei nunc guay e. Number one khou Lee Patrick Strobel twna sa e. Lee Patrick Strobel kamei hei investigative journalist the. Kamei hei journalist sw lana kumna kathay lana ta bammei kang Christianmei tuang ravchap tu uai makmei tuang ravchap de tw kamei kathay bam tuang e. Kummei cho ka Khrista tuang lam khou kathay minna kathay u dat pui kang khou nchumh ding the. Khrista ringcthau datmei hei miracles akhat the twmei kamei miracles khou hei kumna kamei hei philosopher swna taw hei, Ravguangc hei miracles tameipu e twna kamei nchamna ta bammeipu e. Lee Patrick Strobel twna pu hei. Kaneimei tei rui meic gayna ta thayna bammei C.S. Lewis, kamei hei Britishmeipu e, kumna kamei novelist re, heikumna na kamei hei scholar akhat ni the. Katuang tandai talammei hei meic gayna rui thayna bammei The Chronicles of Narnia twna sa bammei tuang pari ta kamei ruina kumna kasiam palammei tuang e. Kumna mipu hei ni Khrista tei nsi lina Christianmei tu uaimei tuang ravchap de twna, maansei kiu kilamei tuang ravchap de twna kamei hei kumna sinuina sw bammeipu the. Kummei cho ke Khrista tuang lammei kathay pat dat, nchumhmei ta kathay pat dat pui kang khou kamei Christianmei tuang philosopher daihmei khat kumna cha pat dat la katuang contribution na mpeyna maansei nunc guay ruina taw hei kumna kahawna kumna kamei ti hei kumna chakhwang sw bammeipu khat the. Kathumhmei dat ruina Abdu More twna sa e, kumna kamei hei kaling thu Lebanese tuang background e, kummei cho kamei US khou bam e. Kamei hei gunda akhat the. Kamei hei Khrista ta zauczihmei, Christianmei ta zauczihmei khat the, kamei Muslimmei tuang background kamei guang nung e. Heikumna Muslimmei nunc guay hei Khrista hei thu amuh zung khat re, kummei cho ra ra mak ge twmei katanna dingmei nunc guay the. Kamei cross khou thei mak ge, ringcthau dat mak ge twmei hei kaniw kazin phiak phiak bammei nunc guay the. Kummei cho ka Khrista tuang lam kamei kathay kan khou nchumhmei ta kathay pat lana taw the Christian apologist swna taw RGIM khou kamei hei kumna founder swna, kamei president swna kumna US khou tu kumna bam the. Akhat dat ruina nkham ni khou Vince Vitale twmei pu hei ni kamei philosopher khat the, philosopher akhat sw lana kumna kamei Khristianmei tuang hei kumna kamei hei ni sinuina sw bammei pu the. Kummei cho ka kamei hei ni Khrista ti hei kalingmei khang kumna receive sw dat lana ntaw hei Khristianmei tuang philosopher daihmei khat kamei swna kandih guay khou kumna kazanc dilina ta bammei pu khat the. Kumna maansei gay hangna gay de kummei cho ke kumna ai kaguayna kaganv dui pi zaeng ra lak khe kumna Khristianmei ti hei kathay nthuk guay pi kang khou nsuk liangmei ravchap e twna kathay pat dat lana ntaw hei Khristianmei tuang lam khou dincna ta bammei mpeyna na gay e. Kumna akhang swna ni cross khou zauc bammei kan khou, cross zauc gay khe, Ravguangc ramzian how pat khe, cross zauc gay khe, Ravguangc ramzian how pat khe khemei tuang nai e. Kumna sei hei ni cross tuang lam a kathay gu dat pi kan khou akhang Ravguangc ramzian kanganv makmei ramzian ta akhang lattowmei khan nai de re, mi tei ai share swlou ni de. Kumna ai sa kummei kumna mi tuang lam guay kaphian guangmei kan khou Jisu Khrista gay liangmei e. Akhang gay liangmei tabui cho pi kan lungc gay singkhiumei ram mak ge, kaisamh gaymei ram mak ge, Jisu hei akhang gay liang e. Tabui sw pi zaeng khou rui twmei ta ai kumna sei ralou ni. Kumlana kala sa kummei kumna hei ti ngam naimei pu sei tabui sw pi zaeng khou rui kamei Calvary Cross khou kaina theiclou kamei tabui sw pi zaeng chu sw tuang cho. Tabui kan khou karamzian lialou khang e twmei ta kumna how pat re. Kumna atuang point tei support sw khang swna ai ganv khat pu tuang quotation akhat quote sw puni. Kumna ai Sigmund Freud twna sa e. Sigmund Freud kamei hei psychologist phakmei pu the. Kumna katuang quotation ai quote sw puni, kumna quotation kumna hylou e. When you are pushed to your limit, the real you comes out. When you are pushed to your limit, the real you comes out. Nang ta kanganv tangmei bam khou thuilou pwkhou, nang kalingmei ta pat puni. Nang ta kanganv tangmei bam khou thuilou pwkhou, nang kalingmei ta how puni. Ramh kaguayna limit nai e. Ramh kaguayna kanganv nai e maansei nana khang. Kumna mipu rui na samei, mi Sigmund rui na samei hei tabui kum bo pi kan khou, example khat sana, lungpuamhmei. Lungpuamh hei meic khang ga hang control swna bam bam khwan sini, kanganv tangmei tuang bam khou za guangna lungpuam ta khang ngam mana pak pat twlana meic khou ta meic lungpuam tei kaguayna ta ra pat lana kumna count ta pat bi ganv na e. Mi ganv ta o mipu hei, mipu hei kalungpuam si ke, kalungpuam, meic ga hang ni kalungpuam si ha tei ke twmei kanganv tangmei ganv ta how pat re tw tuang e kamei rui samei. Ramh pingmei ni ai pingmei e, ta gay khou ta maansei bam gay bam ta ai ramh pingmei e, tarau bam tan nuh de, ai tarau lung tan nuh de, kumna sa bam khou ni nuh e. Kummei cha kanganv tangmei twmei kiu, zingrim maansei kat cha bam ma, tabui ganv khou ta tat zauc tabui kan khou, bauhmei, nzammei mi khou ta how pat puni. Kanganv tangmei maansei khou nai tuang e twna sa e. Ravchaptatmei luan khou ni zauc guang the, Job hei ravchaptatmei pu the twna aniu e. Kumna chaklou bammei tabui sw zaeng rui cho pi kan khou, kamei tei nrai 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 kai lana katuang phuli, kakhou naimei chingkhiu lan guay tei kakhou tei kumna laa kan tang the, kana guay tei kumna laa kan tang the, kabangc guay tei kan tang the, kumna ntaw hei kakhou khouringh khou ra naimei guay tei kan tang the, kapumc khou tin rai pat the, kanow rui nganvna guangna nang Ravguangc ta siang a thei tho tw twna Job rui na, kumna ai gay bi ganv khou na ai Ravguangc ta nganglou ni cho, si bi ganv khou ai Ravguangc ta nganglou na nga cho, ai pumtang guang e kumna pumtang ai tat dat puni, ai Ravguangc ta patlou la ge tw twna kamei tei ravchaptatmei pu khang swna kanganv tangmei ganv khou tei nganvna kamei ravchap tei, kamei Ravguangc ta lwm bam tei pi zaeng khou rui na kamei ta ravchaptatmei pu twna kumna salou kan tuang e. Kumna sei hei mi, taw hei Sigmund twna sa bammei pu rui na samei hei maansei kanganv tangmei ganv khou the real you, kalingmei maansei ta how pat re twna sa e. Mipu tuang statement ta khatni mipu tuang quotation ta Jisu Khrista apply swlou ta zauc khou, maansei Calvary Cross khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta thanglou lana kamei ta sinui lana kanganv tangmei ram rai nrai the. Kamei ta kanganv tangmei ram rai nrai pi kan khou kamei kum bo pi kan khou, kamei ta ntei suklou the, sinui the, nang kara hei ta tu kai u ne, nang kara ta nang rana kan du u ne twna kamei ta kagitna na bai lana swloumei na ram mak nga kamei ta sinuina sw the. Heikum bammei ganv khou ta cross khou kamei thauna bammei ganv khou ta latkaeng rey liangmei latkaeng kamei kau patmei hei tabui latkaeng cho pi kan khou Luke chapter 23 tuang verse 34 khou ta kumna pa pat de, kumna hylou e. Khoutei Apu le, kaniw ta kuaklou tio, kalam thu kaniw tabui sw bam tu cho twmei kaniw thay lam mak nai twna Jisu rui sa the. Kamei ta sinuina sw bammei ganv ta kataw ta kalungpuam pat lana ra de, kamei rui na damcloumei maansei nunc guay de, kamei sw mu chuk chu nu de, kamei mi ta sw mak ge. Mi phaan ta kamei rui na kapu khou kaw the. Apu le, kaniw tai makmei ta thay la mak nga re, kuaklou ti ho, twna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista mi khou ta kau pat khou na, kanganv tangna kamei ta rai bammei ganv khou ta, kamei maansei nana ta karam zian ta mi khou ta how pat kan e. Hei di sina nrayna bammeipu ta nganvna kamei rui na kuaklou ngammei ta thu, asei hei tabui paap cho kamei kuaklou ngam lak nimei. Aniu khou nai bammei tuang paap guay kamei kuaklou ngam e twmei hei mi khou ta how pat the. Karamzian hei kanganv mak ramzian aniu guay ta nzian the twmei how pat the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista aniu ta nzian e twna sa bammei hei cross khou ta how pat dat syan the. Kummei zaeng nzianmei guay le, thowkumhmei paap tana bammei nunc guay, aniu guay tuang paap ta kamei kuaklou ngam makmei tuang paap mak kakhou guangmei ganv khou kamei kuaklou ngam e. Kummei zaeng khou rui akhang swna thu, atuang paap hei ti si kamei, ai hei ti paapmei maansei, nsuan kamei maansei ta kuaklou rama ai nang ta nzian e twna ata nzianlou bram, nzianlou ta ai amuh ngam mak ge, kumna ai kamei ta mpat ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui na kandih khou gayliangmei tabui cho twna akhang ta Jisu Khrista hei gayliang the twna ai ta kumna proclaim sw puni the. Mi hei akhang na ram mak ge, meic gayna khou gayliangmei sw nina the twmei sei hei meic gayna khou kumna duina tithaylou nimei tuang e. Ravchap baihmei guay thu, paapmei maansei ta Ravguangc na karang e, paapmei ta Ravguangc na swluai sw ti re. Kata Khrista guang e tei, paapmei ta Khrista rui nzian e. Asei hei nang ai paap ta lana tat du lang the, ai ta Ravguangc alou dat plak khe twna nang kakhan tuang cho. Second, kamei rui na kau patmei cross, kau patloumei tuang latkaeng kaneimei sa latkaeng ta kamei kumna sa bam ganv khou, kadaeng khou thaenglou bammei, maansei rui na condemn swmei, rav rui condemn sw twna patlou, maansei rui na condemn sw kamei tu theibiu rap the, kamei taanv si taanvmei zaeng kamei theibiu the twmei guay cross khou zay thau tuang the. Kumna meipu kaihowmeipu khat hei theibiu rapmei tuang paap, siliangmei tuang paap tei kamei phungc cross khou thaenglou lana, Poubauhmei le, tuang paap kuaklou o twpui ganv Jisu Khrista rui na, nang le anei sei paradise khou bam puni thi de twna, mipu tuang paap tei kuaklou lana, kamei kumna paradise khou nduang ta kan tuang e. Kummei tu sei hei nang ai ngalan guna pui ganv khou nang tuang paap tei daic lang e twna nang kakhan tuang cho. Kamei kuaklou ngam makmei tuang paap mak ge. Kummei zaeng khou rui nia lang mak khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ganv khou aniu tuang paap phungc ryanrana bammei guay kakhou guang e the, kamei rui kuaklou puni de twmei tei kumna mi tuang latkaeng duinamei khou kumna sei hei kumna katiuloumei tuang the. Kumna sei hei akhang Jisu Khrista gayliangmei kumna meic gayna khang gayliangmei sw khou twna duinamei tuang latkaeng rui na meic gayna ru khou Ravguangc na suaihiam tiiloumei sw kan di tho.